Ekj sie doabie opptojäwen, es een Sauz, waut manche enne Wirtschaft ooda enne Ehe ooda irjentwua jebrukt haben ooda enne Jemeent. Ekj sie doabie opptojäwen. Ekj hab mie eena jefroacht dan, un waut woascht du dan doonen, wan du oppjefst? Weet ekj nich. Opphieren to kjamfen, halpt die doch nuscht. Waut es die, waut brinjt die toom Kaumf irjentwua un waut brinjt die auf toom Kaumf? Daut jeft Menschen, dee haben irjentwaut, toom Biespel een dree Deich Kaumf, meist Dach un Nacht jeoabeit. Un dee haben daut bewäsen, daut dee Deich hoolen kjennen. Oba dan jeft et een gaunz kjlienet Problem enne Ehe un dan jäwen see opp doa. Un dan aundre Bereiche enne Jemeent, een kjlienet Problem un jäwen opp. Soo, waut es dien Läwen? Best du bie oppjäwen? Waut brinjt die toom Oppjäwen un waut brinjt die nich toom Oppjäwen? Met eena es doa noch de kjliene Jung ooda daut kjliene Mäakje, waut doa von Ma kjemt, wua Ma sajcht: Wan du daut nich oppsaten kaust, dan woa ekj daut fa die doonen. Wan du de Husoppgow nich kaust, dan woa ekj daut doonen fa die. Ekj woa aules fa die räajlen, ekj woa met däm Liera räden, ekj woa daut fa die doonen, ekj woa fa die bie Pa räden. Du brukst nich met Pa räden, du brukst nich met Ma räden. Ekj woa daut aules fa die doonen, wiels du kaust die daut soo besonda, un irjentwan es de Ma ooda Pa aul jestorwen, un dan saul dee daut selfst irjentwan konfrontieren un dan deit daut schwoa. Wiels irjentwäa emma sajcht: Ekj woa daut fa die doonen. Du kaust bloos oppjäwen, lot daut aules hinjawäajes lijen. Un manche kjliene Junges, waut aul 80 sent, haben irjentwua dit doa bennen noch emma: Ekj mott oppjäwen, wiels mie daut wäa jesajcht haft. Oba wie kjennen uk daut aundre sajen: Ekj woa wieda komen. Wan dis kjliena Jung sajcht oppjäwen, nä, ekj woa wieda. De Bibel sajcht ons en 2. Korinta, en 2. Chronik, Kapitel 15, 7: Siet bloos jetreest, un daut, waut jie met de Henj doonen, doot nich irjentwua hinjawäajes bliewen. Doot junt wieda Mäajen, dan daut Woakj woat sienen Loon haben. Doot junt wieda Mäajen un nich oppjäwen. Daut Woakj woat sienen Loon haben. Soogoa een Glaus Wota jäwen fa eene Persoon, waut em Rikj Gottes but, jeft aul een Loon doafäa. Eene Kjlienichkjeit, waut es daut, een Glaus Wota? Gott es daut wichtich. Veleicht woat dien Partner, veleicht woaren de Jemeent, veleicht woaren aundre Menschen nich seenen, waut du aula deist fa Goodet. Oba daut es jemaunt, waut daut sitt. Daut Schlajchte uk. Oba uk daut Goode. Du deist väle Sachen. Un jemaunt sitt doa un sajcht: Doo nich oppjäwen, doo wieda. Woascht veleicht nich aules kjennen em Läwen. Oba met eena jeft et Situationen, wua ekj daut selfst nich kaun, ekj bruk Help. Ekj bruk von jemaunt Help, wiels selfst kaun ekj daut nich wieda. Un daut von mie wudd sennen, wudd ekj oppjäwen. Soo, jeff nich opp un doo wieda kjamfen, Gott to Iea läwen. Dan wuarom? Waut es, wan du oppjäwen deist? Menschen brucken dienen Kaumf wieda. Menschen brucken, daut dee erfoaren: Ekj woa derchkjamfen. Daut es een japanischet Sprichwuat, daut sajcht, daut Derchhoolen es emma wichtja aus de Intelligenz. Nich bloos aus du intelligent best, sonda derchhoolen. Wiels daut woat emma wieda jewennen, wan wie woaren derchhoolen. Doa sent Situationen, wua wie brucken derchhoolen. Wan ekj nich de eejne Krauft hab, haft Gott ons aundre Menschen bie sikj jestalt. Ekj bruk nich mol, daut du mie bäden deist fa mie. Ekj bruk, daut du mie treesten deist, wan wäa stoawen deit, ooda ekj soo. Maun brukt Treest, wan maun auleen wudd oppjäwen. Daut Oppjäwen es een Deel menschlichen. Oba wie haben aundre, wua wie, ekj kaun aundre treesten, aundre kjennen mie treesten. Nich oppjäwen, dan Gott weet aules un dee haft een Loon fa die un kjamf eefach wieda.